What's that, baby Aliyah? What's that cow? This is a cow. Cecil. Come here. Hello, everyone. I'm Anna. This is my daughter, Aliyah Susan. Teka, lagyaw-yaw. This is cow. Ako. Good. Si Pau Pau, Kuya Pau Pau. Si kainit. Bahala na. Wala na kaw. Wala na ka? Oh no. Bakit nandyan ka? Saan tayo punta? Dito, balik tayo, balik. Dito ka na naman, tita. Hi guys. Be, ako na po, be. Tama na po, be. Wow, kanay sa ano. Aliyah May, saan ka punta? Aliyah May. Saan punta si Aliyah May? Cow. Hanap tayo ano be, bulaklak. Daming ano dito be.